Hallo und herzlich willkommen bei einem neuen Projekt oder Forschungsprojekt. Hahaha. Nein, Abiotic Factor. Jetzt gerade momentan nur mit mir im Fatzki. Noch später kommt der Paui mit dazu. Und wie ihr seht, ich bin jetzt da noch anscheinend im Lift. Und momentan nicht viel. Ich kann mal anschauen, was man da machen kann. Ich kann jetzt vorerst die Einleitung überspringen, die machen wir gleich. Ich mache jetzt da schnell nochmal Anpassung, zum ein bisschen, viel geht's, glaube ich, nicht. Vielleicht so. Ich könnte eigentlich auch so mal etwas noch machen, wäre nicht schlecht. Ein bisschen asiatischer Touch. Aber irgendwie so ein alter Dude, also ich glaube eh allgemein ein bisschen alles ein bisschen ältere Dudes. Klar, man könnte so mit den Haaren oder so ein bisschen spielen. Aber will ich eigentlich nicht einmal so eine Schnäuze und so grau habe ich vorher schon gewählt gehabt. Ich glaube, in der Demo habe ich auch, wenn du mal dort reinschauen, habe ich auch so etwas gemacht gehabt. So Ähnliches. Das ist fast ein bisschen modern für einen älteren Herr. Das ist natürlich auch fast schon General. Also wie auch immer das noch im Labor wird heißen. Sowas. Gibt, glaube ich, ein bisschen mehr Auswahl als in der Demo. Bin aber nicht sicher. So eine Pancake, so eine Dings. Pie. Eine Rakete, ich bin kein Raketenforscher hier. Oder? Ja, vielleicht. Ja, ich versuche jetzt noch nicht allzu lang. Ja, so ein Schachbrettmuster, wieso nicht? So eine richtig große Flaschenbodenbrille, wieso nicht? Passt irgendwie fast an. Könnte man eigentlich mal machen. Ich habe auch so Vermutung, dass Paui vielleicht auch so etwas hat. Ach so. Ein bisschen, wieso nicht? Aha, so kann man. Aha. Aha. So kann man anscheinend auch ein bisschen das Geschlecht oder so bestimmen. Ja, machen wir so eine schwarze, schlichte schwarze. Da etwas auch Rötliches. Ja, so. Und rote Schuhe. Er schaut schon auf sein Äußere. Nein, ja, nicht unbedingt. Ja, vielleicht so. Doch. Und da. Human, was? Account, das ist, glaub ich, ziemlich egal. So, ah, okay. Getting warm now. When did I last eat? Aber Moment. Nicht einmal mit der Haarwitz. Ja, okay, das ist vielleicht so. Weiblich war ja eigentlich auch nicht so schlecht, aber irgendwie ist das so ein bisschen. There must be water here somewhere. Ah. Oh, that's a better temperature. Das sieht immer noch. Ach so. War aber auch nicht schlecht. Dann aber. Also mit der Runzel und den Augen ist ja gleich irgendwie maskulin. Ah, okay, vielleicht sowas. Oof, I need food. Wenn sowas macht. Ich weiß nicht, was Paui genau hat. Stop! Oof, my mouth tastes like the Sahara. Machen wir sowas, komm. Wieso nicht? Da kann man da irgendwie. Muss ich eine Krawatte anhaben? Na sowas. War jetzt natürlich interessant gewesen, was er gewählt hat. Was im Fall echt nicht. Naja, das soll mal vorschlagen. Wieso nicht so was? Moment. Jetzt gleich schnell ein bisschen. Nein, ich kann jetzt wirklich nicht andere Dings machen. Wir machen mal Einleitung. Möchtest du die Gate Kaskade Forschungseinrichtung erneut kennenlernen? Keine Sorge, das betrifft nicht deine Welt oder deinen Charakterspielstand in anderen Welten. Ja. Gate Kaskade Sperrgebiet. Hello, Herr, Sir. Seh dich um, wenn du willst. Almost there. Ah, schön. Ist schon lang holperig genug. Bin froh, wenn wir mal draußen sind. Oh, Wasser. Platschi, So, ready for your first day? Ja. Ja, doch. Freue mich auf die Mitarbeit, die ich nachher zugewiesen wird. Nett. Kann man andere Musik anmachen? Das ist immer There eigentlich she is. Ah, okay, wir sind schon da. Okay, gut. Gut, die Musik auch noch. Ui. Verlassen, okay. Ich weiß jetzt gar nicht, ich spiele jetzt mit Maus und Tastatur mal. Ich weiß gar nicht, wie ich es vorher gespielt habe. E zum benutze die linke Shift-Taste, um zu springen. Gut. Ich weiß gar nicht, habe ich das in der Demo eigentlich auch gemacht? Dann hätte ich es eigentlich können wirklich weglassen. Aber das ist jetzt ja das Hauptspiel, irgendwie gehört jetzt zu. Mal schauen. Überwachungskamera, okay. Kannst du über Hindernis springen, gut. Betritt die Hütte. Grüezi. Danke. Ja, normal, kurz auftreten, okay. Der Jackson. Okay, you're the transfer, huh? You sure picked a day. Things a bit hectic downstairs this morning. Just grab your gate pal there. It'll help you get sorted. Was? Wiederholen der Unterhaltung. Ah, okay. When you've got your gate pal, I'll let you downstairs. Should work like your PDA at Springer, more or less. Also ich glaub, die Einführung für zum Zusammenspielen müsste ich machen. Also ja. Muss erledigt sein. Aber man kann es ja auch überspringen, also von dem her wäre es jetzt nicht unbedingt das Problem. Deine Tagebuchnotizen werden nach Standort gespeichert. Klicke auf ein Standortsymbol, um die Notiz dazu anzuzeigen. Okay. Da muss ich jetzt nicht alles gerade immer lesen. Ich glaube, meistens eh nicht so. Witzig. Spätestens dann, wenn ich irgendwo stand und nicht weiß, was machen, dann ist meistens das gewesen, dass ich mir hätte sollte lesen. Aber das ist jetzt doch nicht so wichtig, scheint's mir. Was, wenn du mit Strahlung in Berührung kommst, steht du einen kleinen Fleck oder Punkte in der Blickfeld, ja. Das flimmert jetzt ein bisschen. Deren Intensität mit der Stärke der eine Strahlung zunimmt. Wenn ein wenig schadet, Schadet nicht, aber eine langfristige Strahlungsbelastung ohne Schutz wird dich schädigen. Gut. Grüße. Tab. Ich muss jetzt erst sein, ne? Ups. Bestaubig. Stimmt, ein bisschen abstauben. So, you've got what you need. Schützt das Head schon through gegen the gate Strahlen to oder my was? left, down to the elevator. It'll take you down to induction. Ah, okay. Moment. Es zieht ein bisschen. Ah, kann natürlich sein, dass es ein bisschen verzieht. Ich bin noch am Rendern von einem Video. Ich hoffe, das stört nicht zu sehr. Sonst ist es nur die Einführung, danach sollte das eigentlich abgeschlossen sein, sobald ich mit to the Gate Cascade zusammen. Research Facility. You are in Spiel. The induction wing. The facility is currently at alert level, precautionary. Please listen carefully to and follow all security instructions. Now arriving at staff processing. Personalverwaltung. B. Motor. Ah, yeah. Ah ja, das war ja. Der Hey, new transfer. I got pulled in from surface duty. The usual lady, she got called out to help downstairs. Happens. Chaos is kind of our thing around here. You seem a bit antsy. Just wait. I'll unlock the gate in a second. Now, I've never run someone through this, but it looks pretty straightforward. Coming from the Springer facility, you'll know the basics, but since we deal with specimens directly, everyone on staff has to know basic ECP. That's emergency containment procedures. Okay, now I have some instructions here that aren't really compatible with the current security situation around here, so we're just gonna improvise a bit. Bear with me. I'm gonna have you crawl through that vent down there. Consider it like chasing down an escaped specimen. You got a big brain, you got a big imagination, right? Ah. Aha. Viele Objekte können zur Gewinnung von Ressourcen zerlegt werden, entweder mit einer geeigneten Waffe oder durch Drücken von F. Lüftungsschächte können beispielsweise zerstört oder zerlegt werden. Zerlegen. Okay. Das ist der normale Eingang. Muss jeder dort If durch. There's something in your way, 'cause I put it there, there should be a tool down there. Something you can smash the crate with. You might have to look around a bit. And don't worry about smashing stuff. Like we got a lot of Oh, crates. right. A lot of crates. Sollen die jetzt einfach so? Ja. Ah, nein, das kommt nicht. Das sind Stoffreste, Plätze. So, ha, bringt mir glaub gar nicht jetzt alles zu looten, weil das ja die Führung ist und dann, ah, okay, gut. Ein paar Sachen. Oh, this damn radio's acting up. There we go. Ugh, all morning. All right, where were we? They want you to capture a creature. The lady who's supposed to do this, she took all the nets downstairs with her. Look around, maybe you can make one out of something. Als Wissenschaftler findest du überall um dich herum Inspiration. Du erhältst neue Handwerksrezepte und Ideen, indem du Ressourcen aufsammelst, mit Gegenständen interagierst, Möbel verpackst und gelegentlich eine E-Mail erhältst. Drücke C, um das Menü Herstellung und Forschung aufzurufen. Einige Rezepte kannst du sofort herstellen, aber Ideen müssen erst erfunden werden. Du kannst das Rezept für Wurfnetze gelernt. Du hast das gelernt. Jetzt kannst du es herstellen. Okay. Das war da. Kann man ja gerade mal ein paar. Machen wir können wir. Oh, okay. I was just thinking I'd grab like a plastic bag for you know what? You create your This very is why first we do item the or jobs we do here at Gate. Go ahead and throw your fantastic net on the dummy. Oops. Nice. You've got some athleticism in there. Somewhere. Now, real creatures might wriggle out of that one, but that's not a real creature. So, next step is special containment, isolation, wash hands, inoculate. You know what? Just stomp on it. Oh, brutal. Okay, so next up, what's going on with your leg there? Looks to me like you're bleeding. Look, we'll call this training, basic first aid. Find some cloth and make a bandage. And just keep this between us for now. I'll buy you a beer in residence later. Sorry about that. Ja, danke für nicht. Aua. Bandage. Fünf. Jemanden heilen. Okay, man kann auch gegenseitig den heilen. Okay, you did that way cleaner than I would have. You would, wouldn't you? You're gonna fit right in down there. Ja, und das ist Looks ja like you ga can walk on it all right. Let's head you on through to the next room. Feel free to mosey. I've gotta check some stuff out. We got some weird crap going on today. Not gonna lie to you. Ja, Bruce, bist jetzt fertig? Ja, das ist ganz normal. Wenn man am Fuß verletzt ist, muss man den Arm einbinden. Das ist schon normal. So, E-Mail, jetzt haben wir dort zum Beispiel. Dann haben wir einen Tagebuch-Hinweis. Aber meistens gibt es da auch noch eben Dr. Derek Mance reporting. Inspiration. Research Director, Gate Cascade Research Facility. After yesterday's fiasco, I've made a formal request to extend general anomaly storage immediately. We've requisitioned Ordo 113, only to discover that some effect from 221 had turned it permanently blue. I've made it clear to Anderson this is not acceptable. Ordo subjects may be deemed low risk, but the range of phenomena is too diverse to jam them together like sardines. Snackautomat. Weiß jetzt gar nicht mehr, wo das auf der 5 Dollars. Es wäre ein bisschen Hate machen, vielleicht nehme ich nicht alles mit. So I'm betting they didn't have these at Springer. It says here all Gate staff at Cascade need to understand the facility's unique power system. It goes into a lot of detail only an egghead would want. No offense. Every power socket here comes with its own little extension cable, and we build everything purpose built for those sockets. So what you're gonna do, you need to package the heater, place it back down near the power socket, and then. What? Okay, now I know that was a lot. I'm getting some weird interference on my radio. I'm gonna leave you to the whiteboard down there. You might need a screwdriver. I'll get back to you in a minute. Station 3, what's going on? Over. Station 3, Station 2? Ich bin mir ganz sicher. Ah, I'm getting a lot of chatter. Keystone running some kind of Das glaub so. Again. I didn't see a bulletin. I'm trying to finish up some work here. Okay. Okay, just let me know if it's any GKers coming my way. They creep me the hell out. Over. Okay, jetzt weiß ich jetzt genau. Zum Zusammenpacken vielleicht, ne? Oh, wie ist das so schön geschrieben? Grab, packt, Dings, ja. Der Power Sockel. Build Day. Ah. Hey, nice work plugging in that plug. Yeah. We're done here. There's some stuff on this list, but I don't reckon you're gonna need it. That's why you've got people like me around. Keep you safe. Looks like I gotta check on some situation topside. So, yeah, head to the elevator. It'll take you down to residences. Real cozy stuff. Clipboard here says you're looking for a Dr. Can. Or Khan? It sounds familiar. I guess he's in charge of the rest of your orientation. All right, onward to science. Well, for one of us anyway. Also, ciao. Ich hoffe jetzt wirklich nicht, dass auch Paul, ja, es ist egal, aber Paul jetzt auch einen weiblichen Charakter gehabt. This is a high priority safety broadcast. You are currently en route to residence level 7. Macht das ein Due bisschen to an active interessanter. Security situation, advanced safety precautions are in effect. Oh. This elevator will be redirected to offices level 1. Please remain in place and wait for security team assistance. Was? Down Under. Ah, und das war's. Dann fürs Erste schon mal kurz danke fürs Zuschauen. Ich werde jetzt Pauli einladen. Dann geht's da eigentlich grad weiter heute. Also wenn das Video rauskommt, oder das wird jetzt aufgeladen, aber es könnte sich überschneiden und dann wird's grad live bei mir drauf sein. Das werden wir nachher grad sehen. Fürs Erste vielen Dank schon mal fürs Zuschauen und bis nachher oder bis zum nächsten Video. Tschüss.